Ya nos a bisa a touch base kaba sigur un 2 pa 3 luna pasá ku e próksimo operador. Nos a bisa ku nos a wena pa sinta na mesa i nan tambe bai di akuerdo ku esei. Tambe nos ta spera ku ora ku kaba di firma òf ku ta promé ku esei mes ku nos ta un oportunidat pa sinta na mesa i kuminsá tira un bista tambe pa bisa kon lo bai kuminsá reklutá, kiko tambe bira pa bisa e kondishon laboral pa esnan ku lo bai drenta próksimamente pa trabou riba refineria. Ke men esei sigur sigur sindikato nan ta. Mi tin ku bisa ya nos tin un idea kaba si komo sindikato kiko nos ta bai ban bisa kombersá riba dje na mesa, pero manera pa bisa ami no ke yama un guera kantá, pero si no toch kon bai bin lo no nos awor no ta e momento pa bisa oportuno pa avisá òf menshoná kiko nos tin prepará. Pero segun ora ku nos sigui bai di mes, nos tin bai nos membresia tambe trahadónan ku lo bai drenta nobo den kompania, anto einan nos lo bai toch bai divulgá ora kiko nos tin pending pa sinta bai na mesa kuné. Awor aki ku bo indulgensia mi ke pidi bo toch mas despues nos lo por ta o papia un tiki mas abrí riba e parti aki. Pasobra ya tin hopi hende ku a bandoná, anto ku nan eksperensianan di trabou práktikamente lo por bisa komo lo bo ta tin mester nan, pero no ta fásil si pa bo ku telefòn yama un hende awor ku por ta establesé su mes kaba kualke otro parti di mundu ku su famia. Tambe di eta lo lo bo mira un lógika einan ku e si e tin ku bandoná kaminda ta e bini bèk pasobra e ta hañando un oferta pa bisa ku ta atraé e i su famia pa e por bin bèk. Meni nos ta kere den e aspekto ei ta ku nan ku nos mester tene kuenta kuné pa ora ku bo ta bai hasi un yamada na esnan ku a bai a abandoná nos pais bai buska un mihó porvenir afó.